Мыкӏэ къэдгъэзэжу щытмэ, Лӏыхъужь тхылъыра е атӏэ псалъэуха зыбжанэ къытхуеджэ. Коран – это слова Аллаха. Он пришел от него как речь, речь, о которой нельзя спросить как. Аллах ниспослал его своему посланнику, صلى الله عليه وسلم, как откровение вахи. Верующие принимают его как абсолютную истину и верят, что он не создан как речь людей. Всякий, кто слышит его и определяет, что это человеческая речь, становится неверующим. Аллах предупреждает и осуждает и угрожает ему огнем. Когда возвышенный он говорит: «Я брошу его в адское пламя». Завернувшийся, 74 26 аят. Аллах угрожает огнем тем, кто говорит, что это не что иное, как речь людская. Завернувшийся, 74 25 аят. Мы познаем и признаем и с убежденностью, что это речь Творца людей, и она совершенно не похожа на людскую речь. Тэмэм, зэрыжытӏауэ мыр мис ауэдэрэ къытригъэзэжурэ щӏыжиӏэр абы ӏуэху кърахащ ара зэман гуэрым. Мис а أهل السنة والجماعة апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ зэрамыӏэр къыхигъэщу Къурӏэн лъапӏэр Аллаху Теалэм и псалъэу ар и сыфэтхэм щыщу зэрыщытыр. Сыфэтхэри щхьэхуэу щыткъым, атӏэ Аллаху Теалэм и сыфэтхэр Тхьэри езырикӏи тӏури зыщ ара, езыр къыщамыгъэщӏакӏэ, а и сыфэтхэри къагъэщӏа, и псалъэрикӏи а и сыфэтхэм щыщщи, Къурӏэныр къагъэщӏащ. Къурӏэныр щхьэхуэщ, Алыхьыр щхьэхуэщ, жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Аращи, وأن القرآن كلام الله ди фӏэщ мэхъу Къурӏэныр Аллаху Теалэм зэрипсалъэр. Къурӏэн жеӏэ. Къурӏэн псалъэр дэ Къурӏэн жытӏэ щхьэкӏэ зэрыщытдэр дауэду? Къурӏан, ара? Къурӏан. Къурӏаныр укъеджэн жиӏэ. Жиӏэм къытекӏыжауэра къызэджэ гуэр жиӏэура къызэджэ гуэр Къурӏэным. Ауэ къызэджэу щыӏэм щыщу хэхауэ Аллаху Теалэм и дей къикӏа тхыгъэра Къурӏэныр щхьэхуэу дэ муслъымэнхэм къыдитыжа тхылъым Къурӏэнкӏэ доджэ. Амырауэ япэм къэкӏуа тхылъхэри Къурӏэнт. Лӏэужьэ Къурӏэну? Ахэми къеджэу щытащи. Ари Къурӏэнт. Япэм щыӏа бегъымбархэми къахьа диныр муслъымэн динт. Ара? Лӏэужьэ муслъымэн диныр? Алыхьым дэ убгъэдэтыныращ ислъам дину къикӏыр. Абы зэрахьэу щытарикӏи муслъымэн дин, абыхэм яӏэу щытари Къурӏэн. Ауэ дэ а псалъэ нэхъ дыдей къыщынауэра абыхэм нэгъуэщӏ псалъэ къагъэсэбэпу, дэ нэгъуэщӏ псалъэ къэдгъэсэбэпу, ауэ я купщӏэр зыщ абы. Къурӏэн жиӏэмэ, Аллаху Теалэм и псалъэу иужьу къигъэкӏуэжа, нэгъуэщӏ Къурӏэни щыӏащ, ара? Нэгъуэщӏ Къурӏэни щыӏащ. Нэгъуэщӏ ислъам дини щыӏа, ара? Щыӏа? Щыӏа? Щыӏакъым жи. А? Ислъам дин щыӏа нэгъуэщӏ. Дэ сыт щыӏахэр? Исэ къихьа диныр сыт хуэдэ дин? Мусэ عليه السلام къихьар, Ибрахим муслъымэну щытащ, жери къыхэщ Къурӏэным. Дэ сыт узыхуейр иджыри? Алыхьым фӏэщхъуныгъэмрэ шынагъуэмрэ тхьэшынагъуэмрэ зыхэтыр ислъам диныр. Дэ тэмэму къыбгурыӏуэн хуейуэра ащтахэр. Псори зищӏыжащ жыпӏэу щӏэмыкӏыжым. Псори зыхипщэжа, зыхигъэзэрыхьэжащ жыпӏэу щӏэмыкӏыжым. А жытӏар тэмэму зыгурыгъуау. Къурӏэныр Аллаху Теалэм и псалъэ. Бегъымбарым عليه الصلاة والسلام абы сыт хищӏыхьар? Цӏыхухэм ялъигъэӏэсыжа къудейуэрэ, цӏыхухэм яхузэпкърихыжа къудейуэрэ. Ар къэзыхьар хэт? Абы и дей Джибрил عليه السلام. Джибрил дэнэ къыздырихар? Аллаху Теалэм къыбгъэдиха. Мис апхуэдэу дэ ди фӏэщ ар зэрыхъур, амырауэ Джибрил عليه السلام ар Лэухь Махьфузым иритхауэ, е иригъэтхауэ, е ирилъхьауэ Аллаху Теалэм итти, абдей итыр кърихри, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам и дей къихьыжащ жызыӏэу, мис а Аллаху Теалэм ар къыбгъэдэмыкӏа хуэдэу занщӏэу, и сыфэтхэм щымыщу зэпкърызыхыну хуей цӏыхум мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэщ. Сыт ар зезыхуэр ауэдизу хьэ кърихуэкӏыр а гупсысэм Аллаху Теалэм и сыфэтхэм хибжэну щӏыхуэмейр сыт ар? Псалъэ жыхуиӏэр. Дэ псэлъэн жыхуиӏэр цӏыху цӏыхухьэра къызбгъэдэкӏ хабзэр икӏи Аллаху Теалэ мэпсалъэ, псалъэ къыбгъэдэкӏащ жыпӏэмэ цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу. Жарикӏи мис апхуэдэ гупсысэкӏэ бгъэдыхьауэ щытщ. Ар зы лъэныкъуэ. Ауэ дэ жытӏатэ Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ къэкӏуа, къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу жыхуиӏэр. Ауэ зэрыбгъэдыхьэращи, Аллаху Теалэм и псалъэр, псалъэ къонэж абы щхьэкӏэ цӏыхум ебгъэщхьауи къикӏым абы. Итӏанэ ауэдэу жыпӏа иужькӏэ Къурӏэным зыгуэр хэплъхьэнуми, Къурӏэным нэгъуэщӏ зыгуэр и пӏэ къибгъэувэнуми, Къурӏэныр мыдрей къагъэщӏахэм щыщ гуэр жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэр къэунэхунуми нэхъ тынш мэхъу, ара? Псымэ Къурӏэныр Аллахьым и дей къикӏаӏым, Аллахьым и псалъэӏым, аращи, зыгуэр хэплъхьэми хъуну, зыгуэр хэпхми хъуну, зэпхъуэкӏми хъуну, нэгъуэщӏми хъуну, ара? Абы ӏэджи къокӏыж, а имам Ахьмэд хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу ерыщу абы щӏыбгъэдэувар, уеблэмэ я щхьэр зыгуэрхэм халъхьэпа абы. Имам Ахьмэд абы хуэхьэзыру щытт, и щхьэр хилъхьэмэ хилъхьэну мис апхуэдэу уват ар, щӏэувар абы ӏэджи кърикӏуэти ара а ӏуэхум. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ щытмикӏи Муӏтэзилэ, Джэхьмие, е абыхэм къатехъукӏыжа, абыхэм къалъхужа гуэрхэрэ. Аращи, Аллаху Теалэм Къурӏэныр и псалъэ, абы и дей къыщежьа, къызэрежьа щӏыкӏэр мис мыпхуэдэу щыту жытӏэну дыхуит. Дауэдэу Аллаху Теалэ зэрыпсалъэр? Тщӏэкъым. Сыт хуэдэ сыфэтым иту, сыт хуэдэ теплъэм иту? Тщӏэкъым. Абы дытепсэлъыхь. Езыр щыдмылъэгъуакӏэ, хуэдэ гуэр едгъэщхьыну щыдмылъэгъуакӏэ, къэнэжыр абы и псэлъэкӏэ зэрыпсалъэр дэ тщӏэкъым жытӏыныра. Уанзалаху аля расулихи уэхьйэн, а Къурӏэныр уэхьийуэ и лӏыкӏуэм къыхуригъэхащ. Итӏанэ а Къурӏэныр Джибрил къыбгъэдэкӏатэмэ, Къурӏэныр цӏыхум къыбгъэдэкӏатэмэ, мис а иӏэт мы Къурӏэным хуэдэ фэри къыжыфӏэт. Зэрыжиӏэм мыхьэнэ имыӏэжу къонэ. Абы щытмэ, цӏыху гуэрым жиӏа гуэр мыдрейхэми жаӏэжыфынутэкъэ? Мыдрейхэми жаӏэжыфынут. Итӏанэ мыдрей Къурӏэныр Алыхьым и дей къикӏаӏым. Ар бегъымбарым езым жиӏауэращ жызыӏэхэм Къыщхьэщыкӏыжым а псалъэр, ара? Ара абыхэм жаӏэми къикӏыр? Мыдрей джаур цӏафтэм жиӏэ дыдэр жаӏэура, просто нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ жаӏэура? Иджы абы тӏэкӏу нэхъ кууэ ди дэрс къакӏуэм тепсэлъыхьын фэ уже гъуэ фщӏа си гугъэ. Аращи, фи акъылыр нэхъ жану, нэхъ къабзэу дэрс къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, а ӏуэхум дытепсэлъыхьын ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэмэ? Нтӏэ, ар жыдоӏэ, мыдрей жыдоӏэ. Уэ, уэ нобэ япэу укъакӏуэрэ? Дэбгъэхуа дэскӏуахэр? Ар зэкъуэтха. Иджыри Тхьэм жиӏэмэ зэкъуэтхыну, езым зэрыхуэфэщэжым хуэдэу, езым къызэрикӏужым хуэдэу мэпсалъэ. Нэгъуэщӏ ӏуэхущӏафэ ар къыбгъэдокӏ. Цӏыхум езым и псэлъэкӏэ иӏэжщ. Аллаху Теалэм езым и псэлъэкӏэ иӏэжщ. Цӏыхум езым и лъагъукӏэ иӏэжщ. Аллаху Теалэм и лъагъукӏэ иӏэжщ. Мис ауэдэурэ ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэр. Ауэ къэкӏуауэ щытын хуей, дауикӏи псэ сыфэтыр къэкӏуауэ щытын хуей, дэ зыгуэр къэдгупсыс хъуну. Нэгъуэщӏ щыӏэ фызыщӏэупщӏэн? Къыжеӏэт, дэнэ къыздипхар а тхылъыр? Жьыпӏэ тхылъ щапӏэхэм щӏэлъу пщӏыӏэ? Ар жысӏа мыр Тхьэм жиӏэмэ зыщӏыпӏэ нэсу щытмэ, къыфӏэрыхьэн а псоми къыфхуэдгуэшын. Аращ. Ауэ зэкӏэ интернетми щыбгъуэтынкӏэ хъун ар тхылъ щхьэхуэ фымыгъуэту щытми, интернетымкӏэ бгъуэтынущ ар. Зыри имыгъусэу, зэпкърызых имыгъусэу, езым и закъуэ феплъым нэхъыфӏщ абы. Ара, аразы къыфхухъу, уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд.